Qhov peb muaj muv, qhov peb muaj cov muv txov qhov coj los yug. Ntawm no peb pum cov muv nws yaa yaa li sau tej no ne, yaa yaa sau yus tej tog vaj tog tsev, sau yus tej qhaab vog tej, yaa yaa sau tej nws mam mam yaa kis yaa kis ntsaub tej tes yus muab cov log tawj na, muab cov log tawj no, muab cov no yawm ces coj los tso lub thoob ntawm no. Ntawm no kuv hais yawm tau ib tug ntsaub ntsaub sau no kuv coj tso tswm rau lub qhov na. Qhov no nws twb pib yaa ob peb tug tuaj saib lawm, ntxim tas nws yuav yaa lug xwb na. Koj txais tau tes koj muab ua tau zoo tshab ua tais tsaus nyiag hlo li os, muab ua tau zoo tso nyias ntsaws ncaj ncaj lub qhov tes nyias nkag tim huab. Koj muab pum na, muab pum hlo ib me chim, twb tsis muaj 1 nas this tej ces koj muab qhib tes nyias yaa tawm lug, yog nyias nyam tsaus yus lub thoob no ces nyias mus tsev nyias hu tuaj ntau ntau tuaj saib, nyias hu chiv thawj nyias hu li kaum ntau tug tej ua ua ces nyias kwv mus kwv tuaj ntau, tuaj plaub tsib caug tug, nto 100 tug tej ces nyias yaa taag tsob mus ces, nyias yaa taag tsob mus na, qhov li ob peb nas this txug 5 nas this tej nyias yuav lug nyias lug. Tos thaum kws nyias yaa taag nrho ko na, yaa taag nrho ko saib tsis muaj muv lawm ces tshuav tug puav tej ces ib chim ces nyias lug na. Ntawm no kuv qhav peb txais cov muv txov txov qhov yug, yog txais no ua ntej ces muab lub log tawj xyaum kws uas taab kuv has na, cov log tawj no coj mus yawm hlo, nyias yaa yaa ntxhab ntxhab sau tej koj yawm hlo coj, koj muaj thoob zoo li lub no ces koj muab tswm lub qhov na, tswm lub qhov ces nyias tsis lug li na. Kuv ces kuv tso lub no, lub no yog lub thoob kws yus muab cov kws tso qhov na, muab tso lub no ces nyias lug lub no ces tau nyog ib kab tej ces nyias ua tau taub ua tau cov nam muv zas sau na, thaum ub ces yus tso muab hloov tias cov thoob luj, thaum ub koj tso muab hloov tias cov thoob luj nyias li vaam tau luj, vaam tau ntau na. Ua qha peb muaj muv no, peb ho tos ib chim saib xub no puas lug, lug zoo li cas na, peb ho ntsus saib na. Ntxim xub no yuav lug li, xub no nyias nyam tsaug lub qhov na. Muv muaj ob peb yaam na, muaj tej xub yus muab tso los nyias lug lug saib saib ib chim nyias tsis nyam ces nyias mus taag nyias tsis lug li lawm. Tab muaj tej xub ces nyias saib saib ces nyias lug na. Cov yus txais no yog yus lub thoob, koj yog lub thoob zoo ces nyias yeej lug 100% no. Yog thoob tsis zoo no nyias tsis tshua nyam nyob. Yus lub thoob no txhob ua tsw hlo yaam twg ne, txhob tso tej tsoj tsheb txhua yaam tej lub tsaug tej nyias li nyam nyob. Ua lub tsaug tej tshuaj tsw tsw no nyias tsis nyam nyob, koj tsis tso lub tshuaj los yaam twg li ne. Koj txais no tsis yuav tso yaam tshuaj twg yus lub thoob. Peb tos saib ib chim, saib puas lug, ntxim yuav lug li xub no. Ib zag nyias tseem tsis tau lug, twb tos hov ntev lawm. Peb twb tos li muaj 10 nas this li ne, 10 nas this taab nuj nyias tsis tau lug na. Yus tos thaum twg cov maum muv nyob ntawm no na, tos cov maum muv nkaag nkaag hauv no nyias ya mus taag, tsis tshuav hlo ib tug los sis tshuav tug puav tej li tab nyog ne, nyias ya taag tsis tshuav ib tug ces mus taag nyias lug ces koj tos li 5 nas this tib ntev tshaj txug 10 nas this ne, nyias lug ces nyias lug na, yog dhau 10 nas this ncig mus sau yog tsis lug tej zaum nyias tsis lug. Cov kws ntev ntev 10 nas this tej yog nyias puab dleb dleb, nyias npau muv nyob dleb dleb, nyias lug dleb nyias li lug lej ne. Cov no ces nyias txwv na ces ib yog nyias muaj taub nyias yuav txwv, ob ces yog nyias txheeb txwv puab tim tej nyias lug ntshav qhov ne. Nyias lug ntshav qhov twb ntawm yus tej tog vaj tog tsev tej, koj pum ces muab ntes tso koj li thooj ne, tso koj thooj yug muv ces nyias yeej lug na, cov txoj qhov koj ntes nyias kheev ho lug li ntau. Tsob qhov na ib koj tes saib ntawm koj tej tsev tej, nws muaj yav yav nraub qeeb qeeb sau tej, tej koj muab tsaus zog tej, sau tej muab tsaus zog tej los tej khaub ncaws tej, tej khaub ncaws nws tsis kaim kauv li. Huv tej yog nws nraub qeeb qeeb ces cov koj kuj yog koj txais tso thoob ces nws yeej yog cov tsob qhov li na. Cov mub no nws yog tsob ntawm tej tsev hab nws tsob pem tej tsaag zeb, tej tsaag pob zeb tej na. Tsob ntawm tej tsaag pob zeb tej, los ntawm tej pob tsuas los yog ntawm tej hauv paus ntoo luj luj nws kuj tsob na. Yog peb cov nyam yug mub ntawd peb mus txais cov mub tsob qhov, ces peb mus txhab ntawm tej hauv paus ntoo luj luj, los ntawm tej pob tsuas pob zeb tsaag zeb sab sab nws kheev ho ntxhab ntawm tej ko, los ntawm yus tej tsev tej no. Peb mus txov tes peb tsum muaj cov thoob, muaj cov thoob no tes peb mus txuv tes peb coj thoob mus txuv tes mub yog koj mus ntes dleb dleb li lug tes nws tsis paub chaw ne, koj pum nws tsob qhov ntawm ko ces koj tsum muab lub thoob tso ntawd ntes, muab tso ntawd li ne, es nws li paub ne. Peb tos saib xub no lug nws ntau cas, mub muaj tej xub ntau muaj tej xub nws tsawg ne. Li no na, tseem tsis tau lug, cov tsis tau lug mas nws kwv ya ya ntxaub ntxaub mus sau tej no, nws kwv ya ya tsam tsam mus sau tej no, ya tsam tsam sau tej no nws mam ya nkaag huv. Nws kwv tuaj ob peb lwm ob peb lwm yuav nto li kaum ntau lwm tej na, cov mub nws tuaj saib lub qhov no, nws kwv txov mus tsev hu cov tsev tuaj saib kom taag, yog puab nyam tag tag puab li txwv lug na, mub ces zoo, has lus txug zoo ib yaam li peb cov Moob mus ntxhab teb chaws ua noj, mus ntxhab teb chaws ua tsev nyob tej li ne, kuj zoo ib yaam li ntawd. Kom sawv dlawg mus saib nyam lawm li mas npaaj ib huam yaa txwv mus na. Xub no nws kuj tuaj saib ob peb lwm ob peb lwm nws kwv yaa mus taag nws txhob yaa tuaj kwv yaa no na. Muaj cov yaa mus yaa lug zoo ib yaam lub taub nyob ntawm no hab thaum nws yaa tuaj saib na. Zoo ib yaam tab nws yaa nws kwv tsaam li no. Yog tas nws txwv lug ces nws yaa ntau tshaj na, yog txwv lug nws lub taub txheeb nyob ces yaa ntau tshaj no. Saib nws yaa tsaam li no. Xub no tsis pom tau lug na, ib chim lug kuv thaij peb saib no, nws yaa lug caab lug na. Thaum no ne, thaum no ces yaa tuaj tsawg zog ne. Thaum no nws yaa tuaj tsawg zog. Yuav lug ces yus thaum no nws yaa tawm mus, cov yus saib cov yaa tawm mus ces nws tuaj tsawg zog, cov yaa, cov nyob huv lub qhov nws tawm mus ntau zog ces yus tos cov ko tawm taag ces saib tsis muaj cov tuaj ces nws yuav lug nws cia hu nws paab mub ko yaa lug li ne. Nws cia hu hlo nws ib xub yaa lug tus maum vaaj ntxwb thab lug ne. Nim no saib mas nws tuaj zoo nkaus tuaj tsawg zog xwb. Tseem muaj tej tug tuaj ne, tab tuaj tsawg zog puas taag os. Yus zuv thaum cov mub no, cov no yaa tawm taag huv txhua txhua ces yaa mus ces ib chim yuav lug ces nws lug li ne. Kuv qha peb li no ne, peb muab cov mub no ces muaj tej xub ces nws yaa yog nws muaj taub, nws muaj taub nws faib yim ces nws tsis pom tau tus maum vaaj ntxwb tsis pom tau yaa taug thiab ne, ces nws yuav tos hauv ntev nws yaa lug. Peb nws tsob qhov los yus txais tau yus tso huv yus lub thoob ces nws yuav, tej thaum nws yuav hnub no koj txais nyob kig tej nws mam lug kuj muaj ne. Cov uas nws ntev ntev hnub tom qab nws mam lug cov ntawd ces yus saib nws kwv yaa tuaj hab nws txog yaa txov mus lawm nws kwv yaa tuaj yaa mus li ntawd ne, nws kwv yaa li ntawd ces nws yuav ntev li lug. Yog cov uas peb tso hlo nws yaa ntxoo ntws tuaj saib kiag ces nws saib ib chim nws ho tawm mus taag hlo yus saib tsis muaj hlo ib tug nyob ntawd tsis muaj tuaj ne, cov uas ces yuav lug ces lug sai ne. Kuv qha peb li no cov uas, yog cov uas ntev ntev li tuaj xyov hnub no yus txais tau tso huv kaj ntug tej nws li mam lug ces peb txhob txawm muab lub thoob nqaa mus, peb cia nws lub thoob nws nyob nws ntawd ces nws yeej yuav lug ne. Qha peb li no. Xub no ib zam no txoj kuam tau lug na, has peb paub tas xub no txoj tau lug. Ib chim nyias yaa lug kuv mam thaij peb saib, saib nyias pog coob na. Ntxwm cov maum no ntxhais coob tsawv heev. Ib zam no yaa muag taag xub lauj, ib zam no. Cov yaa tawm taag xub no, yuav lug tej thaum no nyias yuav lug. Cov yaa tuaj tsawg tsawg na, zam no. Tshuav tug puav tej ces nyias yuav lug ces ib chim tej nyias yuav lug li na. Peb tos saib na, ib zam no ces nyias yaa tsawg thiab lauj. Muaj tej tug tej tug, tshuav tej tug li na. Ub, xav mas nyias yuav lug lauj. Cov na, tshuav tej tug no ces nyias yaa tawm taag ces lug ces nyias cov hu lug li na. Tshuav ib ob tug no. Cov no nyias kuj yaa tawm ces nyias tsi pum tsi muaj cov lug li na. Cov no nyias yaa tawm lauj. Tos cov, peb tos thaum twg cov no yaa tawm taag yog tsi muaj cov tuaj mas nyias yeej yuav lug li na. Nws kuj yaa moog li lauj. Yaa moog cov tuaj ces taab ntuj twb tsi pum tuaj ib tug na. Pum tuaj tuaj ib tug li os. Pum tuaj tuaj tug yaa yaa nka tug ka yog haib tuaj na. Tug ka yog haib tuaj, nyias yuav lug ces nyias lug. Nyob no, siab tes, nam ntawd nyob tod nam txeb li as. Puab nyob as, wb nyob tab wb haib mus nrog tej lug seb wb nyob ntau zoov seb puab nyob tom nam txeb. Lug twb tuaj txug na lawm. Nim no zoo nkaus li mus tawm taag xwb lauj. Tshuav tej tug li lauj. Tej tug tawm tawm nkaag nraub qub. Tuaj tsawg thiab lauj. Tej zaum nyias tuaj ne, tej zaum nyias lug lauj. Yus saib cov nyob huv twb tsi pum tawm lauj. Yus saib thaum twg nyias tsi pum tawm, nyias tawm tsawg tsawg li no ne. Tshuav tug puab tej no ces nws lug lauj. Ntxwm tag xub muab lug, daj lug yuav tsug tej ne. Peb tos ib chim mas ntxhais yuav lug li. Peb txhob txawm maag maag na, thaum muab yaa tsi pum taag no ces peb txhob txawm maag muab thoob nqaa na, nyias yeej yuav lug na. Tos ntev yog 10 nas this ne, yuav tos tsug 10 nas this, tos tsug 10 nas this nyias, tej xub nyob dlej yuav kaum ntau nas this thiaj li lug na. Tej xub ze mas peb plaub nas this li, nws twb yaa lug txug lawm. No ne, nim no twb tsis muaj muv yaa tuaj lauj. No tshuav tuab tug no zuv ntawm lub qhov no ces tus no ib chim nws yuav yaa mus. Tshuav tej tug li no zuv ces ib chim ces cov yuav yaa zoo quas ntws lug li. Ntxwm mas yuav lug li lauj. Peb tos thaum saib nws zoo li no ces nws yuav lug li. Thaum tsis muaj muv, muv yaa taag tshuav tug puab tej no ces nws yuav lug ne. Lam kiab me, lam kiab tag, peb nug saib ne, peb cov nyam yug muv peb xyum npaig no saib peb puas muab tau muv ntau coj lug yug ne. Npaig no yog cov Nyab Laj kum, yog cov Nyab Laj kum muab muv ntau them muab zoo li npaig no ne. Puab mus tso ntawm tej ncej teem kaab tej kuj muaj cov muv tso qhov ntau thiab. Yus coj lub thoob no mus yus coj dlai ntawd ces yus muab lub loj tawb xyaam lub no ces loj tus muv coj tswv yus lub qhov no na, coj ntsaws huv no ces yeej lug na. Li no xub no tau hov ntev, tej zaum nyob muaj ntawm dleb zog na xub no. Peb tog na, ib zaug no cov twb tsis muaj tuaj, ub, tab ntuj tuaj ib tug li lub. Li no ntxim nyem yuav lug 100 percent li na. 100 percent yeej yuav lug los xub no. Peb tog saib. Ub, lug xub lauj. Wb pum muv yees yaa xaus no lawm. Ntxim lug lauj, xub no kuj lug sai thiab. Ib zaug saib, saib li no, yaa lug lauj. Lug xau lub ntxwg ntoo, yaa lug xau lug. Xub no lug ceev ceev hab. No saib twb nkaag huv. Ub, lug sai kawg, peb ntxuag saib na xub no. Nim kuab lug hlo tam sim no ne. Ntau thiab saib. Peb saib ne, muv thaum nyias tswv lug ces nyias zoo no. Ub, xub no kuj ntau tsawv hab os xub no. Peb cov nyam nyam muv peb ntxuag saib ne. Zoo li no npaig muab muv li no ces nyias yooj yooj yim li na. Tab peb muaj ntau tus peb twb tsis quam tau paub muab ne. Peb muaj ntau tus peb kuj tsis tau muab, tab muab li no ces nyias yooj yooj yim muab li. Tsuav yog yus muaj lub loj tawb hab yus muaj lub thoob no ces yus coj mus ntshav tom tej ncij tim kaab los ntawm tej hauv paus ntoo, tej nram hauv paus ntoo luj luj, los ntawm yus tej tsev tog vaj tog tsev tej muaj muv yaa qeeb qeeb zoo ntshav tab ces yeej yog tso qhov ne. Xub no hais muab ntsaws huv ces nws twb lug lawm. Xub no nws twb nkaag mus nkaag lug ntev li 20 nas this los 30 nas this nws mam lug na. Yus yuav sab ntev ntev tog ne muab muv li no xub no. Muab tsaus zog peb saib tod, pum tsob me no. Ib chim kuv coj peb saib tus maum vaj ntxwv na, tus maum vaj ntxwv nws kheev ho nkaag ua qaab hlo. Cov miv nyuam no nws nkaag ua ntej na, tus maum vaj ntxwv nws mam tsawb ua qaab ces nws nkaag ua qaab ne, nws nkaag muab ua qaab zog ne. Ib chim pum tus maum vaj ntxwv nkaag kuv mam thaij peb saib. Nws nkaag ces nws kwv tsaam li no nkaag huv li lauj. Thaum twg ces nws nkaag taag los huv ces nws ca li yaa tawm lug mus tsaam tsaam mus ntshav noj li ne. Ub, xub no kuj tsi xaam yog ntau ne, muaj tej xub ntau coob coob me nws puab puv taag ntawm no twb nkaag tsi yeej twb huv ne. Tej xub coob muaj li 1 kis lus los 2 kis lus tej me nws puab ntawm yus lub ncauj no puv taag, nws twb nkaag nkaag tsi yeej. Xub no nkaag muab ntxim nkaag yeej me xaam lus kuj tsi ntau pes tsawg. Muaj li tsib laag tej los plaub laag tej li xwb xub no. Cov li no nws kuj vam nyog li hab na cov muv. Txawm nws ntau los tsawg los nws kuj vam na, txawm yus. Ub, tus maum vaj ntxwv puas tau nkaag ne? Nkaus kuv twb tsi pum tus maum vaj ntxwv xwb. Ub, tsi ncu saib lawm ntag, tus maum twb nkaag huv lawm. Ub, ntxim tus maum twb nkaag ntawm no. Kuv thaij, puas taab kuv tsi tau thaij ze ze ntawm no peb saib lawm. Ntxim tus maum nkaag lawm, tus maum nkaag taag lawm. Tus maum nkaag tes cov no nkaag ceev heev. Tus maum vaj ntxwv nkaag tes cov no nkaag ceev. Tus npau nkaag hu, pab pab rau peb nug kuv txiv Ntxoov Ncu saib meej meej es nws kuj nkaag hu lawm. Thov txim ne, kuv thaij tsis tau tus npau vaj ntxwv peb saib. Yog ib xub muv li no ces tus npau yeej yog nkaag hu li. Yog muab cov coob coob me nyuam kheev ho puab ntawm, puab ntawm cov no tus npau, tus npau nkaag ua qaab. Qaab sub no npaum muaj ntxwv coob muaj ntxwv tsawg zog ces tus npau xyov nkaag ua ntej. Peb ua no li nws txawj tawm lub lawm no. Li no, muv peb muab muv nws muab zoo li no. Peb ho ntsug saib peb kawm hab, vam hab ca sab peb yuav kawm tau npaim muab muv tshaj no ne. Npaim no nws muab muv nws yeej yooj yim zoo li no li ne. Kuv twb qha peb taag ces peb kawm peb li paub muab ne. Vim qha kom peb txhua txhua tug peb tau paub hab. Tawm kib ua noj ua haus tej no, kuv paub ces kuv qha peb ho paub ua hab ne, kom peb ib tug tug tib txawj peb txhob mus thawj thawj Nyab Laj, thawj thawj Nyab Laj los thawj thawj lwm haiv neeg. Thaum nws nkaag li no ces nws nyob ntawm no yus txhob txeeb chaw ne, txhob txeeb chaw li os. Yog yus mus has txug cov thooj miv no, txug cov thooj yau no ces muab li no yus txhob txeeb chaw ces nws nyob li deb txheej ib lub hlis ne, deb txheej ib lub hlis los ob kab tej, xwb los ib kab tej ces yus tsim muab chim yus mam muab hloov hlo thoob tshaj ne. Yus chim ces hloov lub thoob tshaj li kuv twb thaij ib npaim ntawd lawm, peb saib peb paub. Chim ces yus muab cov naav chob coj dlai twb yus lub thoob lug thoob tshaj ntawd ces tso nws nyob ntawd ne. Txug thaum yus li mam muab lub no coj hloov, ib zaug no yus txhob muab nqaa qhov, nqaa qhov ces nws ho tsis paub chaw ces nws vam qeej. Li ntawd